Jupi punya mainan nih teman-teman. Tuh, namanya walkie talkie. Tapi ini karakternya apa sih? Ini karakternya apa, tahu nggak? Transformer teman-teman. Jadi ini ada berapaan? Coba hitung. Dua? Tidak. Kebanyakan, ada dua. Nih ada dua. Ini ada dua karakter yang kuning namanya Bumblebee, yang biru namanya Optimus Prime. Kalau ini warnanya yellow. Yang yellow namanya siapa tadi kata ibu? Bumblebee. Kalau yang biru bahasa Inggrisnya apa ini? Blue. Optimus Prime. Ya, pinter. Nah, teman-teman, walkie-talkie itu merupakan alat komunikasi jarak jauh yang udah kita kenal itu kayak handphone, terus pesawat telepon. Ya. Jadi kita meskipun jauh bisa berkomunikasi ya. Nggak usah berhadapan, jadi lewat suara gitu. Nah, Jupi beli ini mau nyobain katanya teman-teman walkie talkie. Gimana sih cara mainnya? Yuk kita buka aja yuk. Nah, sekarang kita buka Jupi. Nih ibu udah digunting nih ininya, tempatnya. Oh, ini siapa ini? Bumblebee. Ya, Jupi mau yang mana? Mau yang Bumblebee, mau yang Optimus Prime? Ini mainnya harus satu-satu, ibu satu, Jupi satu. Ya, nih ibu mau kasih tahu dulu sama teman-teman. Jadi ini tuh ada antenanya, tuh. Terus di sini ada buat baterainya, tuh. Ini baterainya jadi nggak baterai yang kayak biasa yang bulat-bulat gitu. Jadi ini baterainya kotak teman-teman, tapi udah dimasukin, harus pakai obeng. Ini udah dimasukin ya sama warna itu. Terus ini buat tombol on off-nya. Jadi sebelum dipakai harus ininya ditekan dulu. Terus ini buat mainnya teman-teman. Jadi kalau mau ngobrol kita harus pijit dulu gini nih. Halo gitu, tapi ininya belum dinyalain. Dan ini juga bentuknya bagus banget nih teman-teman. Tuh, detail detail banget ya Optimus Prime-nya. Sama kayak yang Bumblebee juga. Tuh, sekarang kita cobain aja yuk, ayo. Yuk, kita cobain. Sama ini. Ayo. Ayahnya ke sana dulu jauhan. Nah, terus. Oh. Udah di sini main. Terus geser ke sana. Ayah. Terus. Nah. Cek. Cek. Siap, Pak. Di sana siap? Ya, halo, assalamualaikum Bapak Jupi. Ada apa? Busnya? Ada monster, transformernya kita panggil. Nah, teman-teman gimana? Bagus kan? Tadi udah dicobain sama Waneng sama Jupi. Ini ternyata suaranya lumayan jelas banget ya teman-teman. Dan ternyata juga ini waktu dicobain di toko mainannya radiusnya lumayan jauh di luar toko. Kita di dalam juga, yang satu dicobain di luar toko masih kedengeran teman-teman. Jadi mainannya bagus ya. Kayak walkie-talkie beneran. Oh iya teman-teman, suaranya juga nggak keputus-putus ya. Jelas banget tadi ibu ngobrol ya. Kedengeran sama bagus teman-teman tuh. Bentuknya juga lucu. Dicium sama Jupi. Kita cobain yuk. Kita cobain panggil transformer yang aslinya, bisa nggak ya kira-kira? Ibu panggil yang Bumblebee, panggil yang Optimus Prime. Ya, ibu dulu panggil Bumblebee ya. Oke, ibu panggil dulu Bumblebee ya. Bumblebee, datanglah. Mana ya? Selamat datang. Halo. Bumblebee, ayo berubah jadi robot ya? Ya. Bumblebee ya.
berubah jadi robot dong. Wah, bagus banget ya. Tepuk tangan dulu. Keren. Wah, Optimusnya keren. Tuh, dadah Optimus. Sampai jumpa lagi ya. Dadah. Tuh teman-teman, keren kan? Walkie-talkie punya Ajupi. Transformer ini ternyata bisa panggil Transformer yang beneran nih. Si Bumblebee sama Optimus Prime-nya ya. Tadi keren banget nih, ada di rumahnya Ajupi. Transformernya, keren kan? Tuh, ajaib ininya ya. Nah teman-teman, sampai jumpa lagi videonya. Sampai di sini dulu ya. Sini dulu ya. Ya, jangan lupa subscribe, komen, Dan jangan like dan share. Dadah. Assalamualaikum.